akundwa ndabaramukije ndabashimiye cyane ngene muramuro dukurikirana turabifurije ibihe byiza by'umwami wacu Yesu Kristo akomeza kubagirira neza turabifurije ko muzorangiza umwaka wa 2024 neza muguwe neza muzi umunezero mwuzuye amahoro umwami Yesu ashishikara kubagirira neza abuzuza umunezero n'amahoro haleluya biva ku mwami wacu Yesu Kristo reka nsenge turagukunda Yesu izina ryawe rihabwa icubahiro imbuto y'ijambo ryawe wabwiye Petero waravuze ngo ni imbuto itabora tugiye kuyibiba mu bantu bariko barayumviriza amana uyivomere Paulo yabwiye Apollo yabwiye abakorinto arabwira ngo Apollo yarateye natwe turatera haleluya turavomera ariko Imana nizikuza ukuzi no mbuto igiye kubibwa mu mitima bagiye kuryumva amana icubahiro kibicaho mu izina rya Yesu amen. Bene data turabashimiye ngene mwadukurikiranye umwaka wose ugiye kurangira wa 2024 Imana ibahezagire cyane. Mbere yuko turangiza umwaka wa 2024 hari ijambo riri ku mutima wanje hari amwe mu mazina y'Imana nakunze na mediseho yanyoheye izina ryitwa JEHOVAH NISSI haleluya bivuga ngo uhoraho niwe bendera yacu haleluya umva ndakubwira amakuru naye iri ayandi mabendera yose yoba yarahagaze mu muryango wawe mu bana bawe ibindi byose byaho birihe umva narize hejuru y'ibendera igihe cya independence hano mu Burundi idarapo y'ababirigi neza yaramanuwe neza irayika hasi iyo Burundi irazamuka umva ndababwire hari ibendera igomba kuzamuka mu miryango yacu igomba kuzamuka mu buzima bwacu ibendera yitwa JEHOVAH NISSI ivuga ngo uhoraho niwe bendera yacu uhoraho niwe bendera yawe uhoraho niwe bendera y'umuryango wawe uhoraho niwe bendera y'ubuzima bwawe uhoraho niwe bendera yacu nararyohewe na rino jambo reka ndari gusangize mu gitabo cyo kuvayo igitabo cyo kuvayo igice cya 17 dutangire ku murongo w'8 maze haza abameleki batera Abisirayeli i Refidimu Mose abarira Yosuwa ati dusobanurire abantu ubajane murwanye abameleki naje nzohagarara ku mpinga y'umusozi nitwaje ya nkoni y'Imana haleluya narakunze iyi phrase ivuga ngo naje zohagarara kuri wa musozi naje ngo muzoja kugwana ariko nanjye nzohagarara kuri wa musozi nitwaje ya nkoni y'Imana yayindi yakoze ibitangaza nzoba ndayifise mwebwe nimuje ku rugamba muje ku rugamba umurongo wa 10 na umurongo wa 10 Yosuwa agira nkuko Mose yamubariye nyene aja kurwanya abameleki Mose na Aroni na Huri baduga baja ku mpinga y'umusozi. Bene data hari ikintu niza muri uyu murongo ese iyo twatewe iyo dufite ibibazo bitandukanye iyo abameleki baduteye iyo mu miryango yacu hari ibibazo tujahe niye twirukira hambere haleluya abandi baduze ku mpinga y'umusozi haleluya Mose yitwaza inkoni haleluya Yosuwa aja ku rugamba sifa kwa Mungu niye nkoni ufise wewe niye nkoni utunga abazi bawe niye nkoni ufise iki iyo watewe ukora iki urarira uravuga uragira gutura urabwira abantu ingorane zawe ndakunda muri inzu uvuga ngo bibwire Yesu niwe mukunzi wawe Yesu niwe mukunzi wawe dufite umukunzi adukunda kuruta abandi bantu bose haleluya dufite Yesu umukunzi wacu adukunda kuruta abandi bantu bose umurongo wa 11 maze Mose iyamanitse amaboko Abisirayeli baranesha iyamanitse amaboko Abisirayeli baranesha ngo ayamanure abameleki bakanesha Mose yamanitse amaboko Abisirayeli baranesha ngo ayamanure abameleki bakanesha maze amaboko ya Mose araruha babiribuye bararimutega aryicarako Aroni na Huri bagumye amaboko yiwe umwe ku ruhande uwundi ku rundi amaboko yiwe araguma gushitsa izuba rirenze. Bene data hari igihe ari ababendera ari mu ngo zacu bidusaba guhaguruka tukaja ku musozi kugira ngo dusenye uyu mwuka w'abameleki kugira ngo ibendera rya JEHOVAH NISSI rihagarare iwacu uhoraho niwe bendera yacu uhoraho niwe ijambo ry'uno munsi riravuga ngo uhoraho niwe bendera yacu JEHOVAH NISSI uhoraho niwe bendera yacu
Oh, haleluya. Mose yabwiye Yosuwa uherengeteza abameleki munsi y'ijuru. Turasome tugende munsi. Yosuwa aririkisha inkota abantu bose b'abameleki. Uhoraho bariya Mose ati niwandike ibyo mu gitabo bibe icyibutso ubibarire Yosuwa ubimwumvise yuko azozimanganya ukumenyekana kw'abameleki bibagirane mubo munsi y'ijuru muherengeteze musenyagure umwuka w'abameleki munsi y'ijuru. Maze Mose yubaka igicaniro acita Jehova. Bahejeje guherengeteza, bahejeje kumaraho abameleki, bahejeje gukura. Mwene data, hari ibintu bidukurikirana bo mu miryango, hari ibintu bigukurikirana iwanyu, hari izo basokuruza bakoze ino muri ino bihugu bya Pedi Garake. Hari ubupfumu abantu bagenderamo, hari ibyo bagenderamo basokuruza bacu, hari ibyo bagenda bavuga, hari ibyo batura, hari ibyo abimaze bagiye batanga bitari byo. Haguruka uje kumpinga y'umusozi, haguruka uje mu masengesho usenyagure uwo mwuka n'ibyo bintu byose biherengeteze ku buryo n'amakanda yabyo utazose kuyabona. Numara wubaka igicaniro cyitwa Jehova NISSI, risobanura ngo uhoraho niwe bendera y'umuryango wawe. Uhoraho niwe bendera y'umuryango wawe. Haleluya. Bahejeje guherengeteza abameleki. Mose, Imana iramubwira ngo Mose we byandike mu bitabo bizaba icyibutso bazabisoma. Haleluya. Oh, Mose ngo yubaka igicaniro acita Jehova NISSI, aravuga ngo uhoraho niwe bendera yacu. Bendera yawe ninde? Bendera yawe ninde? Oh, mwami wanje we niwe bendera y'umuryango wanje, niwe bendera yaje. Oh, Jehova NISSI, uhoraho niwe bendera yacu. Oh, imidiwe milele daima Yesu. Umurongo wa 16 aravuga ati uhoraho yamanitse ukuboko arahira ko azogwanya abameleki kuva ku runganwe rumwe gwashita ku rundi bityo arasenya, aravuga ngo ndakuyeho. Bene data, hariho abameleki baba bakuganjije mu buzima bwawe, abameleki b'icaha. Icyaha cyakubujije, urarangije umwaka wa 2024, hari icyaha kiri ku buzima bwawe, ari ubusambanyi, ari ubusuma, ari ubwibyi, ari ukurenganya, hari ukuvuga abandi, ari insaku. Abona abameleki bagutuyemo, ndagusengeye ngo basenye ku buzima bwawe. Ibendera rya Jehova NISSI, uhoraho niyo bendera yawe. Tuganzwe na kameremere, tuganzwe n'impemu zitava ku Mana, uganzwe n'Imana. Matayo yaranditse ijambo ryiza ngo kitaratewe n'Imana cyose azokirandura, kitaratewe n'Imana cyose azokirandura. Mfata kubwira abameleki bakubuza gusenga, abameleki bakubuza gupfukama, abameleki bakubuza kwisonzesha, abameleki bakubuza kwegera umwami wawe, abo ugomba kubasenya. Oh, ibendera rya Kristo rikagaragara mu buzima bwawe. Uhoraho niwe bendera yacu. Uhoraho we niwe bendera y'umuryango wanje, niwe bendera y'umubiri wanje, niwe bendera y'ubuzima bwacu. Umva, mbere yuko turangiza umwaka wa 2024, haguruka udekarare ko uhoraho niwe bendera yawe. Uhoraho niwe bendera y'umuryango wawe, uhoraho niwe bendera y'ubuzima bwawe. Oh, haleluya. Ukumenyekana kw'abameleki, ukumenyekana kw'abadayimoni, icyo bari barakoze cyose ku buzima bwawe turagisenya uyu kino gitondo, tudekarare ko uhoraho ari we bendera y'umuryango wacu. Oh, haleluya. Yesu Kristo, Imana yabwiye Yeremiya, aramubwira ngo ndagushiza amajambo yaje mu kanwa kawe. Haleluya. Ndaguhaye ubushobozi bwo gusenya, kurandura, gukomvomvora no kubika no guteragira. Semeni, amen. Haleluya. Mungu asifiwe. Imana ihimbazwe cyane. Bene data, ndakwifuriza ko umanika ibendera rya Jehova NISSI iwanyu, mu muryango wawe, mu buzima bwawe. Abameleki b'ibyaha bari barakogamye, ndabasenye ku buzima bwawe. Mwami Yesu aguhezagire. Mwami Yesu, ndakwifurije ngo ibendera rya Jehova NISSI rihungabane mu muryango wawe, rihungabane, ugendere mu gitutu cy'ibendera rya Jehova NISSI. Risobanura ngo uhoraho niyo bendera yaje, aribyo ugenderamo, umanura ayandi mabendera yose yari yaramanitswe iwanyu, ayandi majambo yari yarashyizwe iwanyu, ubuzima bwanyu. Ibendera rya Jehova NISSI ariryo rihagarara iwanyu. Turagukunda Yesu. Haleluya. Ibendera rya Jehova NISSI ni wo mugabane wacu, niryo rimanitse wacu. Mu izina rya Kristo Yesu turagutumiye, ngwino uganiriza imitima yacu. Urakoze Mana, iri jambo rivomere mu izina rya Yesu mukiza wacu. Amen.